ên kerrey. Ên kerrey rûnayîş sêr qebr sunnet. Çira sunnetî? Resulullah aleyhissalatu vesselam serî qebrê ewladê Hezretî Îbrahîmî ney ro, aye ra kî sunnet, ma zî o sunnet anî ca. Eger ma tek zon, ma tek nizon, Allah Teala ma hemin zon zonayîş. Amîn. Allah Teala xeyr şima hemin qebul kero. Em mezelon Allah Teala înî zî af mexfîret bikero. Amîn. Allah în xocê ma zî af mexfîret bikero. Û ma hemin bi rehmê xwu şa kero. Allah şima ra razî bo. Allah kabul kero. Xoca ez Demîrel. Sarcon ra ya, Sarcon ra ya. Çare? Sarcon. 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 Ma hes kên şima zonê Îmem kam, serkarê zon, tarîx ma Zazon de. Kero tiya serkarê dernegê Mêrsîn, Cuma Xoca tiya do. Am serkarê, serkarê Diyarbekir esto, Nurettin Bira esto. Embazê ci est. Dêrsim ra Mehmet Güzel Xoca amîye. Mesut Artîk estê. Tazîyê xo şawita. Xidir Erem, İstanbul Zaza Der selamê xo şawitî pêro pîya. Sobna zî ez hes ken şima zonê, Cenab Îbrahîm Bira, xocay ma, serkalê ma û ercîyaye. Eynî wextê xo yo dem id endamê partîyê ma Deza Partî. Ma hes kên sey weherê kî sey şima, waherê ci vêjo, tim û tim zî waherê ci vêjo. Allah to ra razî bo, en bilgî to da, semed en bilgî to, ma to zaf zaf teşekkür kenî. Yanî heqîqeten ên merhumî ez bi xwu daha ewel mi nêşinasno. Derheqê heyatî yî de ez baş nêzona. Murad Xocê mi esto, û şinasnon, û zî wa û vaj. Derheqê yî. Birazê ci tiya de esto, birazê. Qisur mewin, teşekkür kena. Allah razı olsun. Eyvallah. Çî nîyo. Allah şima pêruna razî, heq û helal bikerê. Şima helal. Şima eziyet dî. Yanî ez nizona çiko qal vaj. Yanî o tu yo kayb ma, kayb gird ki, Allah ci rehmet bikir. Amîn. Destûr şima Îbrahîm Bukan yo wext vervatoxê serkal partîyê ma verîn bi. Îbrahîm Xoca niweş nêbênê se, amê dîwanê partîyê ma. Îbrahîm Bukan xoca û laj û pîlê ma Zazon o. Semêd zon ma, zagun ma, şima zonê gramerî nuştê, şima zonê sözlük nuştê, kitabê ci estê. O dernage roja ge na ro heton ewro zî kîyê ey didîyin bi yanî. Hanî tirkî vanî ya, ikinci evi derneği. O semeda ma embazê Ankara ra, Başkaron Başûrûn wa yena sera hewa nêdiwera, ha. Ma uca ra amê, sema ew ercîyayê ma û pîl o, ma rê û rêçê ey dewam kenê. Ma soz danê. Mezelonê zaf yanî, 250 de, 260 de ray Ankara de, meclis de vesaire. Ma tira pey İstanbul de keza yew di ray ma wina pîya şî. Yanî çimê xo akê sebeben dawa gerçekten yanî zaf kar kerd yanî ercîya. Evet, Türkiye Zaza, ser Zaza ra ilk, yanî yê başı kerd. En oluşum bu da önce, Allah ta razî, İstanbul başını kerd. O Türkiye devam kerd. Emek zaf zaf est. Allah şima pêruna razî. Allah razî. Allah af mağfiret bikero. Elbette ki ma sebeb ziwan ma Zazo û bütün ziwanu ho Quran Kerîm de. En ziwan Homa Teala do ma, Homa ke hişyarî vatiş xu di vato, xo Quran Kerîm de bütün ziwanu est. Lakin her kes o ku ziwanî çi ben wa bo, wa war ziwan xu vejyo, daha hol o. Seyînak mêrik war dîn xu vejyeno. Bütün dîno Allah het estî. Bütün dîno însano het estî. Hema her kes dîn xu baş zono, saxlem zono, aye ra o dîn xu terk nêkeno. Eger bizon o dînî yanlış o, o dîn xu terk keno, şin dînêka başqe ser. Ha, ena yera qusur meonên, binê zemûn ma vêren ra, yo merdim Orta Doğu Teknik Üniversitesi mezun o, mi ra persa, va xocam, va eka yo xur bêtar dîno de araştırma biker. O yo dînê ke ayrıyeten yo qabul biker. Dîn Îslam nîye, o xur dînêko başqî qabul biker. Va ben nêben, mi va beno. Çira nêben? Yalnız şertî esto. Ê va şertî çito? Mi va şertî wexto yew araştırma kerd bêtar dîno de, eger yew tehqîq pê îman qelb xwu ra, pê înanc xwu ra zona ku dînê ke Îslam dînî holî ro, wa pê bigêro. Ema wext nêzona hêna Îslam dînî esto. Va de bider ez lew to destanî. Ina zî ez rim kena, rîyarî kena, qusur meonîyen. Mi va çira ti lew nûn mi desta? Va mi xoceyko bîn ra en qeyde bipersên. Va ga va de şo ti bî kafir la çêk nêmed. Aye ra her kes gorê dîn xwu tehqîb bikero, ziwon xwu zî tehqîb bikero. Ên hurdî zî Homa Teala dê yewî Quran Kerîm de esto. Allah şima hemine ra razî bo. Allah xeyr şima qebul. Allah tu razî, Allah tu dest ra. Ma ez zî wazena çiyê vajî. Kerem. Ma rêberê ma sifte 84 Ebubekir Pamukçu rehmetî, okna dahwa ma Zazaya ard, sifte ard emin. 91 de şi Heq. Ey dima Gagan Çar Nazim Sayin deşta Barnazî de. O zî şi Heq. Faruk Eren o zî şi. Bira Îbrahîm zî ê çiharî yo. Bi raştîya ci rêberê ma yê mezbûtî bî. Rabbim ceyin cennet. Amîn. Emrê Allah gereke yo qabul biker. Çi ben wa bu? Mekanê ci cennet. Sarı şima ser. Allah xeyr şima pêron qabul. Allah razı olsun. Allah yine af mağfiret. Benim pek razı olsun. Yine de af. Şimdi hocam şey gidelim öyleyse.